Maka dilihat oleh Siti Sarah akan cahaya yang di muka Nabi Ibrahim telah tiada. Ah, ngiteq-ngiteqne beburan si mama si Siti Sarah. Eh, ukoq. Ah, peteng, ndeqne iti cahya sinar kenabian siq leq beburan asine. Maka kata Siti Sarah, "Ya Nabi Allah Ibrahim, tuan hamba serta baginda." Eh, kakaq lah Siti Sarah ne ras pada toaq, mun toaq bareng senine semamaq dan ie kakaq lemaq. Terang bareng indah Siti. Induk leq si telu kelem sine laq nambah ketoaq. Maka saut Nabi Ibrahim, bahkan lah, temu Sarah ketoaq mangdu sine rahasia. Maka cemburulah Siti Hajar akan Hajar. Sabar, dengan si dengan lu, lah timbul penampang leq adeqn Siti Sarah, tayang Siti Hajar. Maka dipanggillah Siti Sarah akan Hajar, lalu dinistanya akan Siti Hajar. Nah, ye timbul kecemburuan penampang Siti Hajar, Siti Sarah, si pernah tanggor bedona. Eh, Sarah, keti juluq kubadaq timu lemaq. Ape nasupeq sempatan? Siaran dengan memedu ndeq nantang aran kokoq peken, acong pendengar racong ngute. Oh, ape ku kawin ku memu kenang ku ndeq belawan iku nyelem siq nae. Seseguanku sambil gambang. Maka dilihatnya bercahaya-cahaya muka Hajar itu. Ngiteq-ngiteqne muan Siti Hajar, si Siti Sarah bersinar ngempor. Maka makinlah sangatlah marahnya. Sere berombok bedekatin Siti Sarah. Maka lalu dicucuknya telinga Siti Hajar dan dibubuhinya anting-anting emas. Kenapa ikut zaman niki? Ye gedek leq medune, tebokaq telinge medune, ngoloan dengan emas. Kanak jaq temaduin ya. Dah, ndak pepale ero. Ah. Maka makin sangatlah berani pula panasnya Siti Hajar. Siti Hajar dengan mulai jeneng cantik molek siaran Siti Hajar. Sayang ngempor beburanne cahaya kenabian. Sayang berunduk tutna. Setelah dilihat Siti Sarah akan muka Hajar itu, tatkala sudah karena anting-anting itu tiada memberi kecelaan baginya. Ah, wah, nasi tengah-tengah temas leq telingan Siti Hajar. Ndaraq langan tawaban. Julu langan tamuli nepeng. Mudi seken. Kelempeng langan tepas. Ndaraq langan tawaban. Nah, siaran Siti Hajar. Maka makin bertambah-tambah pula baiknya Siti Hajar. Oh, guna Siti Hajar sini. Serena bedoe si mama, serena pun si nangapin dirina kanak jaq beruna lalak si dek merengong. Ah, bakal dek ngabilin tutup nang ngabilin si mama. Maka lalu ditantang pula karena Hajar itu Siti Sarah. Oh, kate Tegas leman Maktab Sirik. Kete juluq Siti Hajar lan Siti Sarah, wila tajam. Tiang kete nyari bang. Doa sunat sedikit araq sekediq. Ah, kali ini si tajam sini lam. Karena sedikit araq sekediq, ya nyunat. Maka datanglah Jibril kepada Nabi Allah Ibrahim, ujarnya. Ah, bilang Nabi Allah Ibrahim, kita senine si selung kedah. Leq waktune si leq kuna bingung ngomong mutu Nabi Allah Ibrahim, datang mereka Jibril, perintah Allah Ta'ala. Ya Nabi Allah, bahwa Allah Ta'ala berfirman kepada Tuan hamba bahwa segala perempuan pada masa ini hingga datang kepada hari ini hendaklah dikhitankan seperti Siti Hajar dikhitankan Siti Sarah. Ini dia, laq mereka Jibril. Ini ngomong malu semeton. Ngomong betul. Lalu datang sama beliau, tetap pada ini, dia tahan. Mun tanya orang, beri seterung ngurus lah. Ah, ndeq ngomong lalu, lang melainkan Jibril. Ndeq Nabi mu karena araq perintah Allah Ta'ala, ndeq sine datang. Ngumbe ruen perintah Allah Ta'ala sine, sejak tesunat Siti Hajar, Siti Sarah, harusne besunat dengan nine sine. Lekan sejak sine sampai jelo kiamat, sampai akhir zaman, ie besuci aran. Ie jadi rase kecek. Ndeq uleq mesti leq burung ini, ndeq nyuleq nyembelih bebek. Ih, ndeq boleh sembawa, tapi itu siq nangeriaq nyonang dengan nine. Pecu. Mesti leq serakah. Ya, saya besunat, anakan nine kan. Ya, jadi rase kecek. Ah. Oh, oh. Kewala dengan dia nginti-nginti. Nah. Maka kata Siti Sarah, "Ya Nabi Allah, bahwa Hajar ini akan beranaklah ia dengan tuan hamba." Kakaklah Siti Sarah, mengko tilik-tilik Siti Hajar sine. Mengko ngono bareng mindi agak-agak rata pusat bareng tiang sine lemah. Ya, aduh. Dengan kanyan kelem. Bahwa aku tiada beranak dengan tuan hamba. Ku si melet laluq demu anak keturunan lekan side datang dak bolak-balik, ku roman tembakau, ku kanyan teduk diriq lemah. Kanyan ngomong metu, ku si meyan, ku lemah. Iya. Lalu kan ndeq naroan menteng. Ya kanyan ngeres-ngeres rasane mengko meneq leq rebang saq ie. Ya ini ruene mekun makan basan dengan toaq, ya tekesan sini ini jadi kena nges naine wah ndeq nampung. Kena ngasah mekun kesehu. Karena sangat hasratku hendak beranak, tiada diberi Allah Ta'ala akan daku. Ah, iku si mu melet lalu mu keturunan dekan side kakak leq darat be, cerita Allah Ta'ala bite iku si mu anak. Dan sekarang tiadalah dapat hamba melihat Hajar itu beranak dengan tuan hamba. Oh, pasti ne jak kuben ragen tenang kakak. Lain lelah, lain molah, ndeq ku reda, lamun araq base bener. Ah, ndeq ku reda, mun akan beranak, leq julu ku lah Hajar, lamun. Oh, aku ndeq lelah-lelah, bepuk daraq, sai payah kakak, lamun. Jika kiranya tuan hamba kasihkan hamba ini, nyatakanlah ia daripada mata hamba. Mun demi si kangen niku kakak dik munara pengirup pengendeng kulit side ndak ku gitek lah Hajar beranak leq juluku. Maka sahut Nabi Ibrahim, "Sekarang apa kehendak tuan hamba akan dia?" Ah, orang ngeno kukumbeang Siti Hajar menurut pendapat Piye lem Ibrahim menurut Siti Sarah. Maka kata Siti Sarah, "Kehendak tuan hamba, buangkanlah ia kepada tempat yang tiada berorang." Ah. Mun aku pengidup pengendengku kakaq leq side buang Hajar sini. Noleq tang si sepi lemotoq bolang. Ndaq naraq manusia setolang. Dan tiada tumbuh-tumbuhan dan tiada buah-buahan. Ndaq naraq lulun kayuq taoq napa sembau, ndaq naraq buah kayuq naq kelengkakan di taoq sino. Ati-ati kocoh leq tulung naq. Basa perisaq separo. Karena sangat benci Nabi Allah Ibrahim beranak dengan orang lain. Gedek berarti tu gendang anak wetan dengan lain kakaq, padahal pada jejuanku lengaq berat sebelah. Maka Nabi Allah Ibrahim pun amat dukacitalah hatinya mendengar istri-istrinya. Kasih ikut pengendeng Siti Sarah momot Nabi Allah Ibrahim maraq basan wayang momot metu melengkapi tengen. Oh, negen kubur sedih ye bareng kolekan nol menderita. Neka Siti Hajar dan kubolang tenekangku kelebet lengah berkolalu bareng sedang berbulan madu. Siaran bulan madu, cut nami si semer. Gua kena gendut batu, semer. Maka Jibril pun datang kepada Nabi Allah Ibrahim. Kita kawan nasi momot metu pinang Nabi Allah Ibrahim datang malaikat Jibril dan perintah Allah. Maka kata Jibril, "Ya Nabi Allah, Tuhan seluruh sekalian alam berfirman kepada Tuhan hamba." Eh, Ibrahim, lan Jibril. Ndeq momot lalo, perintah Allah Ta'ala njuk kuku dateng, tenang saja saudaraku, leng Jibril. Hendaklah Tuhan hamba turuti seperti kata Siti Sarah itu. Sampean pengendeng Siti Sarah sini ndaq tolaq ie lengah. Ie bareng dengan menderita lekan awal sakit ning no basa. Maka pada keesokan harinya dimuatkan Nabi Ibrahim segala mata benda Siti Hajar ke atas untanya. Selama perintah Allah Ta'ala datang melalui Jibril, langsung doang Nabi Allah Ibrahim taat bakti leq perintah sino. Ie benar doang desa biasanya. Perimin perenak jaq taetan leq bokor unta. Bonjol sendok butik bangkeh perabotan Siti Hajar sini. Maka dibawanyalah Siti Hajar ke dalam hutan rimba seperti kata Siti Sarah. Ah, terus madoang bonceng Siti Hajar si unta, si Nabi Allah Ibrahim. Lalu berbolang seperti sesuai si pengendeng Siti Sarah. Maka berjalanlah Nabi Ibrahim kira-kira 3 hari perjalanan jauhnya dari negeri Syam. Nah, berangkat Nabi Allah Ibrahim bonceng Siti Hajar. Telu kelem ngelampan melekan negeri Syam sino. Maka di sanalah diturunkan Nabi Ibrahim akan Siti Hajar dari atas untanya. Jadi, ndeqne sopoq taoq tentang sepi lolo kayuq ndeq naraq, pernah besembau ndeq naraq. Rentang datang bedeng bitu sepanas. Leq taoq sine keturunan Siti Hajar siq Nabi Allah Ibrahim. Maka kata Nabi Ibrahim, "He Hajar, tinggallah engkau di sini, bahwa kepada Allah Ta'ala jua engkau kuserahkan." Ediq langan siq Nabi Allah Ibrahim, sebenarne ndeq tekanggo besiang, soalne ndeqman tutuq pemerintah sine langan. Soq kamu tokol leq malaq maka jari penganten, kebong pengantenan. Nah, kajang salah kebong, anak lueq obat. Sarah lahir, kadang. Dan dalam duka cita, insya Allah datang jua hamba melihat halmu. Tenang, ediq langan, Allah Ta'ala titip penyerahke. Dini sedih lalo nitip bagian nasib awak bisi. Allah Ta'ala titip penyerahke. Maka kembalilah Nabi Ibrahim ke benua Syam dengan duka citanya. Pengabilin Siti Hajar mesaq leq taoq siq sepi sino sambil narembaq. Langsung mendaq liu mudi, langsung mendaq ngenteng. No kenaken bilin ngateangan, ndeq kena uli anak desa samalaq pikiranna Siti Sarah. Oh, siaran belembar dengan memidu. Ndak ampah. Ah, pokokna berat. Mun ndeq naboy sita di kanar araq sai pada tetuwe anak susah. Ada bawa doang meno, ada bawa. Siti Hajar pun duduklah pada tempat itu. Nah, ngeno ikuna mulai bangsa niki. Tono tok nana kolang ngantengan ngono yang momot mercu leq taoq si. Maka ternanti-nanti ia disangkanya Nabi Ibrahim akan datang, tiada jua datang. Siaran jejak satu cinta seribu rasanya. Kakak robo kekelek kenana elap si mama datang. Jangankan tawah nikah besenine semama. Lain inget ku tami si bekasian, padahal acong congok leq lambung. Kenapa kasian kan inti teh? Siaran ati sedang bergeduh di dalam hatiku hanya dirimu yang ada, Bang. Setelah sampai bulannya akan merana, maka mungkin sangatlah duka cita hati Siti Hajar akan diri. Siri rapet ulanna sigen beranak ngelahirang siri susah. Pikiranna Siti Hajar sini sigen beranak mesaq-mesaq. Karena tiada seorang jua pun manusia ada sertanya di dalam hutan itu. Goyo bangken dokter, bangken belian ndeq naraq belalu langan taoq sini. Goyo gen belian dengan moan juluq ndeq naraq pepalik tangker taoq nasi. Maka menangislah ia seorang dirinya. Nangis mesaq Siti Hajar ngiteq nasib awaqne si ngeno si tetep penderita ikut hidupne. Maka sembahnya, "Ya Tuhanku, Engkau Tuhan yang amat tahu akan hal hamba-Mu." Neneq keji lang Siti Hajar sambil berdoa, di keji doang si lebih nenao apa si araq dalem atin keji sino neneq keji. Dan pada-Mu jua tempatku menyerahkan diriku. Deside neneq keji gen tempatku nyerah diriku lem basana. Hatta setelah genap 9 bulan, maka Siti Hajar pun beranaklah seorang laki-laki terlalu amat baik rupanya. Kaya sine lelampan ceritene. Jadi ku lelampan idup tarekan dalem tian sino, siweq ulan, siweq jelo, siweq jam, siweq menit, siweq detik. Sing pulang jari siwe ulang 10 jelo. Tukta mate normal menurut ahli di kesehatan. Nah, kejebul lahir anak nasini mama gagah ganteng ngempor muena bebeak si lahir lekan tiang Siti Hajar. Setelah Nabi Ismail terbit dari perut ibunya, terhantarlah ia di bumi. Wow, ndeq taoq sino ndeq naraq tiper, naraq karpet, naraq pokokne seliput nabi naraq. Gelontor bebeak sini leq kekerpuk, leq tanah, bengaer-ngaer. Maka bangkitlah ibunya pergi mencari air ke Muzdalifah, tiada diperolehnya air. Encong becat Siti Hajar. Metan diriq naik siken bisul pendek diriq na bareng anak na titik Muzdalifah setetes ndeq nande. Maka kembalilah pulangnya kepada anaknya. Tulak leq malak mendok bebeak sini. Kemudian maka pergi pula ia ke Muzdalifah, tiada jua air, ia bertemu dengan air. Ndeqne suwe tulak malak setetes ndeq nande, tangker Mekah sini. Hingga tujuh kali ia pergi dan mencari air, tiada juga diperolehnya air. Bahkan pitu kali nak ketuk ketianan Muzdalifah, ndeq nande, Siti Hajar sini siken tedung bisul anak na bareng diriq na. Sebab itulah maka jadi sunnah pada segala orang naik haji tujuh kali terulang-ulang dari Sofa ke Marwah pada paha bukit itu. Ah, ye pengatama leq manasik haji. Pitu kali tebeluk budaya antara Safa Marwah itu sa'i aranne. Ye sino lelampan Siti Hajar si metai siken bisul pendek diriq na. Di masa sino. Di bukit itulah Bunda Ismail dibuang. Nah, leq antara Gunung Safa bareng Gunung Marwah sino, antarane sino untuk nurunang Siti Hajar laut siq Nabi Allah Ibrahim. Maka tatkala sudahlah ia berulang pergi, maka dilihatnya oleh Siti Hajar terbit suatu mata air. Dari bekas tumit Ismail. Silah nak ketuk keti Siti Hajar, mau ngandik mengair-ngair Nabi Allah Ismail. Ngitek-ngitek nak kecebul sini lekan bawaq tumut Nabi Allah Ismail. Maka adalah Siti Hajar diangkat pula batu itu. Yo, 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 lang Siti Hajar, ya menek gene kanak sini lang. Kok nanti ngangkat na betu silik bawaq naena. Makin besarlah keluarnya mata air. Serena ngangkat betu sino, serena beleq mengkeluar kecebul naik sino. Maka kata Siti Hajar, "Zam," hanya makin memancarlah keluar airnya. Ye lekan pertama kali lekan bibir Siti Hajar kalimat Zam-Zam sino. Marilah Zam-Zam sino, kecebul naik sini. Marilah Zam-Zam sino artinya ngempual. Ye bahasa Arabnya Zam, nanti taman tutup. Ah, bunde taman serena ngeno Zam-Zam, serena ngempual. Karena Zam-Zam bahasa Arab, istilah bahasa Arab pembualan. Ngempul, ngempul. Ini seminggu tiba segeleng, Zam-Zam tiba segeleng, bahasa Arab. Bahasa Arab pengualan tiba segeleng. Nah, lanjut. Maka diambillah Siti Hajar satu batu lalu ditampaknya mata air itu. Siti beleq ngempual ke tebul sini. Ah, lem tsunami Mekah sini lengan. Ah, ampun naq peta sopoq pitu sinan janggal name kondangan pekasih sindege leq Subang. Ngeno sinan janggal leq pengualan Zam-Zam si subul sini. Isiq Siti Hajar. Bermula diceritakan orang jika tiada kiranya Siti Hajar menyumbat mata air itu dengan batu, niscaya menjadi suatu sungai di dalam negeri Mekah yang maha mulia itu pada hari kiamat. Ah, menurut para ahli sejarah, para ahli ilmu leq bidang agama Islam, en sekiranya ndaq na janggal aiq Zam-Zam pemualan si subur sino siq Siti Hajar, oh, kena lelumutan Makkatul Mukarramah sini. Lekan sejak sino sampai kiamat. Neka lueq jaq kokoq leq ubit guru. Linan siq leq taoq sino taoq Zam-Zam. Maka Siti Hajar pun duduklah pada tempat itu. Kalau Siti Hajar sini nunggu timbe pemualan sino. Malah nasi bersih bersang mendik rus dirina bareng anakna. Maka datanglah seorang mencari untanya yang hilang. Nah, leq sopoq waktu dateng tuan unta. Mita untana ye ilang kesasar bilin baturna. Maka dilihatnya tempat itu ada air terlalu sangat jernih airnya. Ah, gitek-gitekna leq taoq si tangker lain sino, araq aiq santer siq nyereng, nyerengan siq aiq bueq. Dan ada seorang perempuan beranak kecil duduk pada tempat itu. Leq araq dengan nine kerepeng ulu nunggu timbe sino, gitekna siq penguan unta sino. Maka bertanyalah gembala unta itu kepada bundanya Ismail. Oh, bekotoan dengan si ngaran unta mita untana sino leq ibukna Ismail si aran Siti Hajar. Dari manakah datangnya air? Hei, ibu, kotoan dulu sida yang masalah karu dulu teh jaga dengan kau sini au. Au, embe leq kana dateng leq sini lang nah. Karena selamanya berapa tahun lalu, lalu lalang pada tempat ini tiada kulihat air. Au, lekan pedaran balu bumpuk pulang na bumpuk leq turut. Wang kibas, lamun ndeq nawah araq aiq tumben kane kondisi leq taoq sine. Maka sahut Siti Hajar, semuanya ini daripada berkat anakku Ismail. Wayah lang Siti Hajar. Newana si lahir anakku sine. Aran Ismail. Ye, penaraq aiq pengualan sine. Teduh-teduh, lembah. Ngenoqna siq Siti Hajar. Dan adapun ketika itu Nabi Ismail diriba oleh bundanya. Waktuna beketuan penguan unta cenaq kanan iwe Ismail, siq inena si aran Siti Hajar. Maka kata gembala unta itu, "Hei perempuan yang benar." Dengan ini si lubuk bener lang penguan unta sino. Jika kiranya kau beri izin akan kami diam pada tempat ini. Si menelal jeneng sine lang nakan melek ku milu ngolo tene beberpuk lang penguan unta sino. Niscaya pindahlah hamba duduk di sini. Ente ijinang aku ke kubesan pitu balu anak diri joker bonek bolot bongkor ku berong keti lang. Dan kami berikan akan tuan hamba pada tiap-tiap tahun hasil bumi ini. Apa jaq hasil petaletan leq tanaq sine tambung doang barang rasaqna ibu. Daripada tumbuh-tumbuhan dan peramaan. Entu nalet gabah juluq pade gabah ku jekatan gabah anang side lemaq. Dan daripada penghidupan kami seperti unta, lembu, kambing, semuanya. sisi nelang, namun seni saq pasti gen teterima jekat alekan kene. Maka sahut Siti Hajar, "Baiklah, mana kasih kamu akan dia dan duduklah kamu di sini." Bagus semeton, leng Siti Hajar. Muna bagus niat pengendeng kance nabarak bareng kulit taoq sini. Ketewah bebali, piaq repuk julu tini siq gedek kurma. Maka hendaklah kembali unta, gembala unta itu berbuat rumah di sana dengan penghidupannya. Ah, terus na doang mara jemaq na berong anak jari tipu balok na. Ah, boy ngangkut na. Butik jangkeh botol sendok. Siq penganon kasino minet repuk leq taoq sino. Maka makin banyaklah orang pada tempat itu, kira-kira berapa ratus buah rumah. Dari bulan ke bulan ke taun terus ngoneq-ngoneq jakan duit dirina. Noliq taoq si sepi sino rame dirina. Taoq si benes sino gantang. Taoq si peteng sino benar dirina. Dengan araq dari man araq musim kabeh masa sino. Gurus bus, ndeq tetandaq teridi tekaka. Paro due sekerina suku rindu, bebeaksi. Maka makin ramelah pada tempat itu. Ah, siri taun, siri rame, leq taoq si sepi bule. Dan segala unta mereka itu dilepaskannya makan rumput ke padang itu. Ah, yang sinong diteq siq dengan sembawah. Ndaraq bekti untana, ngambar-ngambaran diriqna leq rebu leq rendang si ijo sino. Laguq ndaraq nawang, ndeq naraq selung bengkin. Hatta berapa lamanya, maka bercitalah Ibrahim alaihissalam akan Siti Hajar akan anaknya. Ah, leq sopoq jelo. Metu leq ate Nabi Allah Ibrahim ngingetna Siti Hajar bareng siq anak awak beleq ruena bebeak sino, laeqna dekuah mendokna. Maka minta izinlah ia kepada Siti Sarah hendak pergi melihat anak. Dendeq sopoq jelo siq kelimaq ie selese bekelor, ngopi ngeteh, mamaq ngudu, no penginang edu bokor. Jaman Nabi, ampoq namuni ngendeng ijin leq seninekna siaran Siti Sarah. Maka kata Siti Sarah, "Pergilah tuan hamba." Ah, jadi jawabna siq Siti Sarah, "Bagus, kakak, lengna misi sino seninekda anakda tanggung jawabda dunia akhirat." Dan hamba mintalah kepada tuan hamba tatkala sampai di sana. Ah, laguq dakaq nasi ngeno araq sai kuendeng leq side wah mundawah tunduk leq taoq sino. Jangan kiranya tuan hamba turun dari atas unta tuan hamba. Nah, sine siq penting laloq pengendengku kakak leng Siti Sarah. Dimin dewah sampe leq taoq sino ndaq turun leqan tunggangan leq bokor ontanda sini. Lun pantek ke Siti Hajar lun malem. Ampun baraq tiang laleng. Maka sahut Nabi Ibrahim, "Baiklah." Ah, bagus, sediq lengna. Maka berjalanlah Nabi Ibrahim hendak mendapatkan Siti Hajar. Terus doang berangkat nunggang untana Nabi Allah Ibrahim segen lalo mita Siti Hajar bareng anakna Ismail. Maka dilihat Nabi Allah Ibrahim segala manusia banyak duduk pada bumi itu. Ah, ie tunduk doang leq lokasi sino, wilayah sino, rame manusie. Ndeq nasib Nabi Allah Ibrahim. Dan penghidupannya daripada unta, lembu, kambing, semuanya di sana. Si mule tangker lain si namolang Siti Hajar neka ijo. Si mule sepi neka rame. Sesatuan sini mangan-manganan diriq malik lembang rebusi no. Maka heranlah hati Nabi Allah Ibrahim melihat dia di sana. Banget momot lucu Nabi Allah Ibrahim. Kan lain si kumpulan Siti Hajar betangker karena kaido makmur lengan. Si mule gantar, maka sini selepuk Nabi tiup sini lengan. Dan tiada seorang jua pun daripada mereka itu mengenal Nabi Allah Ibrahim. Laguq bakaq nasi ngeno ramena manusia sino lalu lalang. Setolang darah aran Nabi Allah Ibrahim. Maka sampailah ia kepada tempat Siti Hajar itu. Bahkan rapet, kilik taoq nasi nurunang Siti Hajar lain. Setelah dilihat oleh Siti Hajar akan Nabi Ibrahim dari jauh datang menuju kepada tempatnya. Oh, siaran ite wah besenineq semama. Dakaq pire-pire taun ndeq tabuh seneng ite, si wah si merantau. Tetep kena ketandayang, karena leq dalem atin Siti Hajar, taoq Ibrahim. Maka Siti Hajar pun pergi mengalu-alukan Nabi Ibrahim serta katanya, Ah, iya, pedas ite napoq dait contohan uras sambut Nabi Allah Ibrahim siq Siti Hajar sambil namoni. Eh, Ismail, bapakmulah yang datang itu. Eh, anakku Ismail, Siti Hajar, mamiq pe dateng nini, anakku, lemah bahasa mesaba ya ini. Ya, mamiq pe lemah. Ya. Maka Nabi Ismail pun terlalulah sukacita hatinya oleh melihat ayahnya itu datang. Seneng bahagia perasaan Nabi Allah Ismail gite engkun mamiqna dateng. Ndeq nah gite ama wah tamat TK sini kena tamat SD, Bapak. Wah, no bahasa, wah. Maka kata Siti Hajar, "Ya Nabi Allah, turunlah tuan hamba dari atas untanya." Eh, kakak, lang Siti Hajar, turun kakak lekat tunggangan da sini. Supaya hamba ngiri akan tuan hamba. Genta bolang malik kakak lengan. Genta gen bolang duri lengan bahasa perigano. Karena niat barangkali aku bertemu dengan Nabi Allah, niscaya aku ngiri akan dia. Oh, niatku kakak, syukurku simu anak lekan side genta gen pembersin diri tanah kahine leng basana. Siti Hajar akan mendengar kena bid'ah malah milik lamper hilang. Lele sedu manusia gendong itu seset godek itu. Maka jawab Nabi Ibrahim, "Tiada dapat aku turun dari atas untaku." Karena ikutna bangsa Nabi ngentina perjanjianna, ngentina ongkatna jari telina. Ya, besoba ite ja apa kena tahu nek bahari lentah. Ya. Ndeq ku bau turun lekan tungganganku sini, bilangna siq beronyang-onyang Nabi Allah Ibrahim, ngonyang-onyang seninekna Siti Hajar. Karena aku telah berjanji dengan Siti Sarah, tiada diberinya aku turun dari atas untaku. Nah, sine ye kenana siq bahasa Arab ni arwah dudainun. Muntah bejanji, bajar janji, tantiq janji tasino. Kaye perjanjianku sine soq ku bau dateng tene sanggupinku semeton balik baru, datang ndeq ku turun lekan bongkor untaku. Maka kata Siti Hajar, "Jika demikian pun baiklah, tuan hamba hampir ke telaga Zam-Zam ini, supaya hamba langeri akan tuan hamba." Ngeno-ngeno jaq kakaq lang Siti Hajar bagus, mesi lang lah. Ndaq langgar perjanjian, ndaq kakaq ate ndaq tak berdosa. Kewalaq pengendeng ko rapetan nae leq timbe Zam-Zam sine. Bengaq Ibrahim hebat. Ngoraq timbe sinang orang malai. Iya, momot jadi tek Siti Hajar. Maka pergilah Siti Hajar berbuat bodak dan langit. Karena encong bejat Siti Hajar sini meta nyuruh kunyit lekoq macem, tebakar pemajang. Ya, beliau hendak baik. Sina dalam meti kita nang koko. Si belian kan aku gak ngerti lah. Kali ini sini carana, sini si temuang ta, sini amaq. Akan jarak, ndak jarak adat sini. Sisi jarak adat, neto adat. Neto adat tarana sini. Padahal akan zaman ini, ndak nang cara lain, tak anak nih, ndak. Sino ya. Nah, jadi encong bejat Siti Hajar menek rodak langer sini aja darah belian. Belianin diri, nah. Kanak jaq tasuruq belianin diri, nah, dedeker-deker. Ah, manja kanak meka beranak kediq-kediq puskesmas, rumah sakit, dokter ndeq na mele repot, bedakna langan tiang. Padahal ndeq na waktu, nah, jaq sebenarnya. Maka diambil oleh Siti Hajar satu batu yang besar akan kejejakan Nabi Allah Ibrahim. Ah, ya, jari rodak langer sino pun napita sopoq betu siq Siti Hajar, beleq betu atau betu naberilat Nabi Allah Ibrahim lekan unta. Karena Siti Hajar terlalu amat kuatnya, terlebih daripada 10 orang laki-laki kuatnya. Nah, ikut beleq balem tenagana Siti Hajar sini, 10 dengan mama bandingin bekebuh. Pada mauqna pada sebebangket sejelo. Dan bertandingan. 10 bandingan balem lah Siti Hajar, 10 dengan mama. Pada sebebangket, mauqna sejelo bekebuh, ndang belo. Misal ini anak nenek. Maka Nabi Allah Ibrahim pun berjejak sebelah kakinya di atas batu dan sebelah kakinya di atas untanya. Turunang nae nasi kanan. Tetelengkap leq betu bejanggal nae nasi kiri mesi manggong leq bongkor unta. Sok ndak habibin bongkor unta sino. Isi Nabi Allah Ibrahim sesuai siq janjina. Maka dilangerilah Siti Hajar sebelah tubuh Nabi Ibrahim. Terus doang, molang mele Siti Hajar sini langerin Nabi Allah Ibrahim. Setue bau jangkung, isi petekna lekan atas sampe bawah leq sebelah kanan. Setelah sudah suci, maka dibawanya batu itu pada pihak kiri unta. Nah, ya rata lelanger sini pun pindah malah bekiri betu sino. Karang sini kiri ndeqman kena. Maka dikebalnya pula sebelah lagi tubuh Nabi Allah Ibrahim. Nah, terus nadoan besang sok-sok langirin si Siti Hajar. Mesti gak eku, beda datang ku kepel. Ah, ini naraq haram, karena si haram ini wah halal. Mun tawah nikah, nikah sino halal si haram. Maka tertanamlah kedua kaki Nabi Ibrahim ke dalam batu itu. Katene tu ndaraq sulit kehendak Allah Ta'ala. Ini nyuruh ite bingung, ite silik tahu kejangkung si kekuasaan Allah Ta'ala terbatas banget si Allah Ta'ala. Ngumbe ke berat Nabi Allah Ibrahim lain. Apakah betu sino ke embek? Iya, tak pendok. Pagerna si kaca waktu si tawaf pitu kili, sembahyang sunat leq mudi makam Ibrahim, min maqam Ibrahim musholla. Wetono tu kesembahyang sunat tawaf pertama mendok. Persis lapak naik Nabi Allah. Pada maraq lapak naik Nabi Allah Ibrahim. Jadi makam lah bekas lapak naik ndeq tono tu lah pertama. Ngaranina makam Ibrahim sidat surat Al-Baqarah. Sampai sekarang lagi ada bekasnya, ialah akan musalli segala mukmin tapak Nabi Allah Ibrahim itu. Dateng hari kiamat, bekas lapak Nabi Allah Ibrahim. Tau umat Muhammad panjak Allah Ta'ala sholat. Leq mudi makam Nabi Allah Ibrahim, mun tawaf selesai pitu kali tawaf sembahyang sunat. Laguq mun cenekan musim haji jari tabu. Tu Masjidil Haram lekan sembahyang sunat. Artinya telah diambil mereka itu tapak Ibrahim akan musalli. Arti manakna silik Quran sino wah mbekna si Allah Ta'ala bekas lapak naik Ibrahim. Tau panjak ku sholat manakna. Dan telah berjanji kami dengan Ibrahim dan Ismail bahwa hendaklah dipersucikan rumahku itu akan tempat segala manusia berdiri, ruku dan sujud. Nah, jadi munin Allah Ta'ala leq Quran, wah bejanji ku bareng Ibrahim, bareng Ismail. Basana, lele leq taoq sino harusna bersih penaranin tanah suci Makkatul Mukarramah dipersucikan. Taoq panjak kumbuteng ruku sujud si nyembah anang iku manak Allah Ta'ala. Setelah sudah dah dilangiri oleh Siti Hajar akan Nabi Ibrahim. Ah, ye buik wah rata kiri kanan awak Nabi Allah Ibrahim langirin si Siti Hajar. Maka Nabi Allah Ibrahim, maka dicucuknya tubuh, dicucurnya tubuh Nabi Ibrahim dengan air Zam-Zam itu. Terus nadoang, terus kocor. Lelen lekan otak Ibrahim. Bersiang lelangir sino si Zam-Zam sino. Maka Nabi Allah pun mengambil akan anaknya Ismail itu, lalu didekapnya dan diciumnya. Ye selesai bersih bersang, bekereng, bekangkung, bekelibi. Ampun Nabi bijena siaran Ismail. Oh, namun kapong hidup leles. Bebeak sini tumben nang ite anak. Lekan Siti Hajar. Maka Siti Hajar pun menangislah serta menceritakan akan hal dirinya tatkala beranak. Ah, itu kok lempok bareng Siti Hajar pun apa cerita Siti Hajar. Ayo, kakak lang Siti Hajar sing ini larut lagi. Engko taoq mane sakit, kadang beranak wah ku bertian bangna. Laguq memang boleh anak nawah ngidam. Ya, apa ya? Ngumbe jaq itu nasi ni. Ah, kerawasan. Pasangan setia terus nah. Maka Nabi Allah Ibrahim akan anaknya, tinggallah engkau, kuserahkan kepada Allah Ta'ala. Eh, anak pengulu tene maraq basan, pengulu-ngulu wah leq taoq sine barang iname lem. Allah Ta'ala tipe ku nyerahang anta, laguq sebenarne berarti kembang mata si mata wayang anta leq iku tumbe. Anta pertama jari anakku leq ne wah perjanjianku barang bini tirik ne leq bawi. Maka Nabi Allah Ibrahim pun kembalilah ke benua Syam kepada istrinya Siti Sarah. Oh, sambil narendah malam bilin nak Siti Hajar bareng si anakne si genuli tipe negeri Syam, mita Siti Sarah. Ah, sesat mengidam dulu Siti Sarah. Hidup mesti zaman lain, jadi paman dah jadi raksasa. Iya. Wes, wes yang bilang begini, bro, mantap. Si Barma di rumah tuh, bro. Karena sama sisi. Iya. Di sana, nana. Au, au. Kalau ini doang, kurang ini, tidak tinggi. Tarik napas. Jalan. Jalan. Wah, ya ini. Atas gorengan maghrib, tenang, tenang, tenang. Kali 30, pira? Telu kali lima. Borongan. Borongan boleh. Borongan. Mau cepat, mau banyak, mau dikit, dikit. Ini jadi cepat nih. Nazar. Nazar. Sampai ketemu sama cinta. Ini, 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 ini. Ngesaq. Dua mana? Ini bilang ini. Aku mau. Dua tongkol. Kita jual beras enam. Ada. Kita jual beras itu bukan proses ini. Lama. Lamaan ini jelapan. Lihat mau kan? Ya, bisa. Ini, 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 ini. Apa ini, nah? Hah? Keuntungan tongkolan. Ongkos jelo, ongkos helm. Ongkos. 110 nih. Mangan baik, Bang. Hah? Iya. Termasuk jagung sehat. Karena ya, makan bersempit lagi. Ah, ya. Setengah. Berarti kita olah setengah. Pira aren? Empat. Pira ben? Banyak, kan ini bunga. Oh, anu, itu sumbangan. MK ini. Serba, anu, serba. Harus dengan anak kan? Enggak, enggak. Bukan enggak, enggak, enggak nalar dah, enggak, enggak. Biaya, biaya nalar. Obat rambut. Rambut, rambut, bro. Ya. Atau rambut lagi. Terus kita bawa rambut. Hampir 400. Mun sepindah dengan ton, Pemerintah ini lebih Barang biasa lah. Dengan ya, kata, posisi kan jadi Jatah. Seorang. Masuk per orang. Nah, saya pemotong. Ini dengan perluan masih kita sih. Iya. Sekian, sekian meter. Memang murahan aja. Nah, kalau kita ingat apa? Apalagi nggak. Kalau masyarakat mana dia dari jual? Nah, dari jual lama, lama sekali. Kecuali pribadi. Kita kan ada. Pada sesuai. Pedagang-pedagang. Beta, jadi si anak beta ini, si berisi. Maka arah sarung, piring. Kawasan. Terus nekan dek nasu bul sejelo. Tuan pedagang lagi, atau tuan kita. Jadi nanti taruhan deh. Kita entah berubah dengan luar, enggak mengenal. Kacamata sih nabung. Ada uang. Jangan lu, mau nah, pernah setimbang. Lain, jaga-jaga. Saya ingat visi-misi becik kan dia dong. Ini apa? Diam. Uleq doang nih, naikin aja gila, paket segi empat karung ini naik, ingat semua ini. Jadi kayak jaq ngenjek, terus. Baru sampai Si jauh nih, mancan, deketnya mancan, nah, boleh. Jadi, padahal pembawa kan pemerintah ini sesuai jumlah KK. Yang punya KK, sekian KK, tapi sekarang udah. Tidak sesuai dari lapangan. Jadi apa kan? Tapi gini, kita Masyarakat. Tetu-tetu ini, oh, ini, lueq main araq doang, ya, Pak? Anu, apa, 600 basah di lokasi. Petani. Berarti menawar kering gitu. Tanam jaq ni. Iya. Iya, duit. Barang ini juga entah pernah pindah, pindah kadang mungkin pindah-pindah ya, pernah pakai lembur ya, kan. Iya, pernah juga. Ini kayak cerita Maria. Gawe kartu. Terus dia ngono pas sama dia ceritanya, dia paling murah kan jual kumpul. Iya. Kira seton dia lah. Tuh satak lebih. Iya. Songkolan doang, sini kan minta. Oh, iya, jelas. Ya, bau. Kalau selesai ngutang, sekian juta, sekian ton. Ini tetap peta ya, anak buah, nah. Itu gabang sendiri, kan? Kan ketua dulu. Nah, dia jadi. 2000 pira lah. Malam kebayang betul peta ya. Gelap, belum bingung itu ya. Kakak tuh yang bingung ya kan. Kita kan kata ngejar araq due kan. Masa kita ada kurang araq due kan. Sisi model tu ya, itu ya. Barang itu izin ya, izin makan pelabuhan. Cuman sembarang. Betul sang iya. Dan bau kan. Cuma duluan masyarakat dengan Ini masalah. Sakit jak ni lun dengan lompat grup-grup kita ini itu. Dua kita cerita kan. Coba yang terjadi sekarang. Jadi ya kan, ini pada umum itu kan. Itu Messi yang ada Bapak Gunung. Masih silakan ada panjang. Malam, menah di atas gunung ini. Oke, terus bekas hujan si BKP. Ya si Betio ndah si ketok le. Lagu itu, apa anu? Temu angkat sebab bangsa. Molah tu. Apa dia ula? Ah, ketimbang kilo. Anu istilah. Sempurna, sempurna. Molah tu. Ula apa dah? Ah, pokok bau. Anu sih, gitu. Dia mesin, oh, dia mesin beli. Ini mesin ini enggak. 2 kilo. Oh, ayo, itu kilo. Kita lihat lain tempat. Kita lihat kelapa. Oh, wah, berong kan. Deh. Ini adalah berpakan. Oh. Bandisi satu koporan, sekarang itu. Sehingga kira nolong kita nak ngano, karena cuma lain tadi kan. Kan cuma lain kan. Lain pakai ya, karena mau nambah ya. Lain tak. Bas, bas. Nanti lengkap. Ini anak nak kawis kata. Nah, iya, Pak. Borong. Ini dia, panen. Melet. Gigit. Apa? Meter. Kalau jadi sih, nggak tahu. 2 juta lebih. Gigit tinggal, ketuanannya apa modal gigit? Karena tak kemarin gitu. Itu dengan naon, memang ini, Pak. Oleh anu, ya, langsung semuanya ini. Oh, berarti ya, bos. Nah, dia bara, dia misal semuanya dari nol sampai akhir, no? Nah, mesinnya dari terus nanti udah panen, wah, yang itu. Ah, ya, kena, Pak. Ah, mesin, mesinnya kelompok model. Mesin. Mesin. Jual. Aku demen bukan desa. Iya, sama deh. Fitnah sih, bos. Belum ada duit jalur dinas, kan harus nunggu malah anyar, akhirnya jadi bisa. Ini kelompok kanca sira. Ah, itu tuh. Sira heta. Mikir-mikir yang benar, pakai beta. Ah, kira jumlah. Ah, bisa, ya, kan. Sekumpul-kumpul. Jadi cuma kayaknya jadi hitung biaya. Potong anunya, ini maksudnya. Panen. Bagi hasil, bagi hasil kita. Hasil panen sekian ton, biaya sekian juta. Sisa ini, sisa biaya, sisa. Buat aja lah, training itu. Apa kan ya? Mantap. Ibu mun tembakau ni jarang sih jadi cuaca. Cuaca buruk, hujan. Pas temu virus tembakau ni. Lagi ni tembakau ngepas ni. Kita timbang. Mesin jalan, mesin tapi tidak cocok. Kelompok tani. Sin buteng jadi susah lalu cara buteng jadi demen kita empat empat kali tangan apa? Nih si tidur. Kita bergerak ini. Kita sih foto naik gerak. Ini kering gitu. Lagi kayak Keren, Bu. Kemudian, Pertama sendiri 2 juta. Kalau masih dulu, ada. Jadi cuma kayaknya malam. Ya, araq ini. Perbedaan mesin sini kan mesin dia ini lebih keras. Korea. Masyarakat. Macam pendapat saudagar, Indonesia, selang-seling kan. Kualitas Nampak. Kadang-kadang masih dengan si dia hasil kerja dia itu bagus. Namun ukuran di sini. Manual, turun tayah, turun tayah. Iya, sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu billahi ta'ala. Inilah hikayat bulan belah mukjizat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi nasta'inu billahi ta'ala. Inilah hikayat bulan belah mukjizat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu billah. Allah Ta'ala berkenan dan tulung dan perlindungan. Ikut Nabinta Nabi Muhammad si mukjizat belah due wulan sino. Demikianlah ceritanya Alkisah, maka diceritakan orang yang mempunyai cerita. Ngeno iku lampaq cerite leq dengan si bau nyeritayang, ikut Nabinta si mukjizat jagaq Allah Ta'ala. Pada zaman dahulu kala. Sekali peristiwa suatu hari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jari leq sopoq jelo di Nabinta sino cobaan. Duduk berhimpun dengan segala kaum keluarganya dan sahabatnya. Leq waktuna pada kumpul bareng keluarga jeri, bareng beraya jerina leq sopoq taoq. Serta mengajari membawa iman dan agama Islam. Terusna doang, bukeq niatna siq Nabi Muhammad iku lampaq perjalanan agama siq jukna tipe keluarga bareng isiq sahabatna siaran. Dan diajarkan mengucap dua kalimat syahadat. Tono untuk nentuang penyaksian lekan sahabat bareng siq keluargana sino. Sok ngabu ucap kalimat syahadat keluargana bareng isiq sahabatna siaran sino. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndeq naraq neneq linan siq Allah Ta'ala siq patut sembah deq Muhammad sino wakilna bareng siq Rasulna. Maka segala sahabatnya sekalian pun mengucap kalimat syahadat. Keluarga bareng isiq sahabatna sino menurut perintah Nabi Muhammad sing ngajarna kalimat syahadat. Maka mereka itu bermohonlah pulang ke rumahnya, yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ye selesai pun ceramah pengajian sino pun pada ule sahabat bareng keluarga jeri sing kumpul sino tipe balena. Dan kedua Zubair dan ketiga Abbas. Si pertama Abu Bakar, Zubair, terus si ketelu si Dan keempat Abu Thalib. Bareng si Abu Thalib sino. Dan kelima Ali radhiyallahu anhu. Si kelima Sidina Ali si taredaq siq Allah Ta'ala. Setelah sudah mereka itu kembali ke rumahnya, maka Abbas dan Zubair berjalan lalu bertemu dengan Abu Jahal. Iya sampai leq balena sino pun tulak jalan-jalan Abu Bakar bareng Zubair sino. Bedait siq Abu Jahal leq tengaq langan. Maka Abu Jahal pun bertanya kepada Zubair dan Abbas. Oh, jari peketoan Abu Jahal sini tipe Zubair sino bareng Sidina Abbas. Dan adapun hamba ini datang daripada rumah Muhammad Aminullah. Ah, jari suruq kuliq sine lekan balen Nabi Muhammad Aminullah. Bahwa ia menyatakan dirinya nabi akhir zaman. Jari munina Zubair sino, jari Muhammad sino wah ngucap diriqna nabi paling terakhir, ndeq naraq nabi setelah nabi sino. Leng Abu, leng Zubair. Dan hamba sekalian ini dihimpunkan dengan segala kaum keluarganya. Nah, wah kami kumpul selapuq sahabat bareng isiq selapuq keluargana, kumpulanna kami leng Abu Zubair. Disuruhnya membawa iman dan membawa agama Islam. Nah, suruqna kami sidu leq ajaranna sine percaya leq Allah Ta'ala dait agama Islam. Dan diajarnya mengucap dua kalimat syahadat oleh Muhammad Aminullah. Ngajarne kami kalimat syahadat siq Muhammad Aminullah sino leng nuturang Abu Jahal. Dan ia mengatakan dirinya itu nabi akhir zaman. Ie maran diriqne nabi paling akhir lekan selapuq masa nabi. Dan mahkota segala nabi dan penghulu segala nabi. Ie jari otak selapuq nabi, penghulu ketuan selapuq nabi leng Zubair. Dan itulah kabar dari kampung Harlat. Setelah sudah Abu Jahal mendengar kata Zubair dan Abbas. Oh, jari dengar-dengar nae si Abu Jahal keterangan Zubair bareng Abbas sino. Dia mengatakan Muhammad Aminullah itu nabi akhir zaman. Si maran Muhammad Aminullah sino nabi paling akhir. Maka ia lalu segera kembali ke rumahnya. Sebelum cerita yang ngeras kepada uli, titik balik nah masing-masing. Dan bersalin pakaian yang baik-baik. Terus nah doang salin pekakasna. Lalu segeralah ia pergi menghadap Raja Habib bin Malik. Terus nah doang Abu Jahal sini mita Raja Habib bin Malik. Setelah datang maka mempersembahkan hal itu seraya katanya, "Ya Tuanku Syekh Alam, raja yang di dalam negeri." Jari munina Abu Jahal sini, "Eh, tuanku lengna Syekh Alam, ditu leq negara sine." Dan raja segala Arab semuanya itu pun ketahui oleh tuanku. Ah, karena side jari ditu leq tanah Arab sine harus dah tao, jarum teri harus dah tao. Leng Abu Jahal. Bahwa Muhammad anak Abu Thalib sekalian itu mengatakan dirinya nabi akhir zaman. Nah, si aran Muhammad anak pepuna si Abu Thalib sino lengna maran diriqna nabi paling akhir penutup lekan selapuq nabi. Dan penilik segala nabi. Ye jari peketua. Ye jari pekontrol selapuq nabi. Dan apalah tanda dan mukjizatnya? Apa jari kelebihanna Muhammad sino lengna? Dan kepada segala orang tua-tua. Nah, toaq-toaq gubuk sine lengan ngumbe pengakuan nah. Maka hendaklah diperdayakan sekalian ini. Perlu sine harus tabuktiang mengkun cerite sine. Dan hendaklah ditanyakan supaya nyata tiap-tiap kita percaya akan Muhammad, anak yatim Abu Thalib itu. Ah, karena neka sine harus nabuktiang siq masyarakat rakyat lueq, adeq nasi duleq anak yatim pipuna si Abu Thalib sino. Dia yang mengatakan dirinya Khatamul Anbiya dan mahkota segala nabi. Ie aran diriqna penutup selepuq nabi, jari raja leq jari ketua leq antara selepuq. Dan junjungan segala nabi dan penghulu segala nabi. Ie siq paling atas lekan Nabi Syarah, deq ie jari mahkotana selepuq nabi. Dan sekarang ini, apalah bicara tuanku? Ngumbe pendapat menurut kabar sine, leng Abu Jahal ngetoang itu. Baiklah, kita kerjakan barang suatu pekerjaan supaya Muhammad Aminullah itu segera membicarakan dia. Ngumbe cara langkah te ngumpulang rakyat. Adeq nabuktiang diriqna siq Muhammad leq tengaq masyarakat. Maka hamba yang mengerjakan pekerjaan itu, kata Abu Jahal. Terus doang mine ormas, organisasi masyarakat, siq jari ketua, jari sekretaris, bendahara, jari pengurus panitia, isiq Abu Jahal. Maka sabda Raja Habib bin Malik kepada Abu Jahal. Muni sino Habib bin Malik siq jari ditu sino tipe Abu Jahal. Dan segala kaum keluarganya dan segala menteri hulubalangnya. Selepuq keluargana, tanggorna bareng siq para menteri hulubalang sino biasana kumpulang genah sidang paripurna. Kire-kire menurut sarah sineka. Hei, kamu sekalian sahabatku, apalah bicara hamba sekalian akan anak yatim Abu Thalib itu? Kasine para hadirin selepuq lembasan ditu ngumbe siq pemahaman tekun kabar berita siq aran Muhammad, anak yatim pipuna siq Abu Thalib sino lembasan ditu. Maka sahut Abu Jahal itu, "Ya tuanku Syekh Alam, adapun Nuh itu tandanya bahtera naik ke udara." Muni Abu Jahal, "Eh, Tuanku Sri Baginda Yang di-Pertuan Agong Syekh Alam, lembasana. Jari neka tabuktiang Muhammad sino guna bau naikang leq laut sine tipe darat." No lembasana. Dan Nabi Allah Ibrahim itu dibakar oleh Namrud ke dalam api, tiada hangus, itulah tandanya. Ah, buktina mekun Nabi Ibrahim laeq leng. Sununa leq tengaq epi ndeq nageseng. Sino toq mukjizatna Nabi Ibrahim, leng Abu Jahal. Dan Nabi Allah Musa tongkatnya menjadi ular naga dan cerbungnya menjadi kala. Mekun Nabi Musa sine tetunjangna bau jari ular sawah, leng Abu Jahal. Ie toq mukjizatna. Dan Nabi Allah Sulaiman cincinnya dan mahkotanya itu akan tandanya. Neneq ku Nabi Sulaiman dekat eli-elina, leq songkokna tono te mukjizatna. Dan Nabi Allah Daud sembahyang segala kayu-kayuan turut sujud sembahyang, itulah akan tanda. Nabi Allah Daud sina mona sembahyang, mona ruku, milu lolon kayu, ruku, sujud ya sujud lolon kayu. Ye te mukjizatna. Dan Nabi Allah Isa, mayit orang mati dihidupkan. Nah. Dan tengkurap lawan berkata-kata, itulah tandanya. Wow. Jadi, mungkin Nabi Allah Isa sino lama dengan mati bau idup ngeraos isiqna. Ye te mukjizat tanda kenabianna. Dan Nabi Allah Muhammad, anak yatim Abu Talib, manalah tandanya mengatakan dirinya Nabi akhir zaman. Nah, kan Nabi Muhammad sine si maraq diriqna Nabi akhir zaman lengaq. Mbe bukti tandana lengaq Abu Jahal? Dan penghulu segala nabi dan mahkota segala nabi dan junjungan segala nabi-nabi. Karena ie maraq diriqna jari penghulu, jari mahkota, jari junjungan selapuq nabi. Laguq mbe mukjizatna lengaq Abu Jahal? Maka sabda Raja Habib bin Malik, apalah bicara kamu sekalian ini akan Muhammad Aminullah itu? Muni Baginda Raja Habib bin Malik sini. Ngumbe pada pendapat da pada si araq hadir leq sidang sine lengaq nyengkun keadaan Muhammad si maraq diriqna Nabi akhir zaman. Maka sahut Abu Jahal, "Ya Tuanku Syah Alam, adapun pada bicara hamba itu, baiklah esok hari Tuanku kita berangkat ke Padang Abtah." Mun ngeno jaq lengaq Abu Jahal, jemaq te kumpul leq lendang Abtah aranna. Maka barang siapa yang mengiringkan Tuanku, jikalau ia tiada Tuanku ke Padang Abtah, hambalah yang mengiringkan Tuanku. Wow. Harus rakyat si lueq sini kumpul ngireng side tipaq lendang Abtah sini. Si side nambah subele sugul, jemaq ikung oros malekan balina, lengaq Abu Jahal. Maka itu kumpul lengaq. Maka titah Raja Habib bin Malik kepada segala orang yang besar-besar dan orang kaya-kaya di dalam negeri Mekah itu. Muni Datu Habib bin Malik sino tipaq dengan si pembeliq-pembeliq negara sino, bareng dengan si sugih-sugih leq taoq sino leq Mekah. Esok hari hendaklah kamu berangkat keluar ke padang itu, berhimpun. Jadi munina Datu pada sugul jemaq te kumpul leq lendang Abtah, seisi ndeqna mele sugul jemaq Abu Jahal gen ngawetna lengaq oros. Karena kami telah mendengar habar Muhammad anak yatim Abu Thalib itu mengatakan dirinya nabi akhir zaman. Karena menurut cerite si ngelamang sine leq Gubuk Gempeng sine Muhammad pitune siq Abu Thalib, maraq diriqne nabi akhir zaman. Dan khatamul anbiya, dan mahkota segala nabi. Ndeq penutup selapuq nabi, ndeq naraq nabi setelah nasine, ie jari mahkota nabi. Dan junjungan segala nabi dan pendidik segala nabi. Selapuq nabi, pengawas selapuq nabi, ie sine Muhammad, sine maraq diriqne Habib bin Malik. Setelah sudah Raja Habib bin Malik bertitah demikian itu, Wah nasi mulie Habib bin Malik sine tipen masyarakat rakyat siq lueq. Maka masing-masing orang menjunjung duli lalu kembali ke rumahnya. Selesai sidang paripurna sine pada bubar lekan meja hijau. Pada uleq tipen balene. Setelah keesokan harinya, maka berhimpunlah segala orang yang besar-besar dan orang kaya-kaya sekaliannya akan mengiring Raja Habib bin Malik itu. Ya benar doang, desa sine pada kumpul mireng ditu sine besi tipen lenaq abedak sine kumpul. Maka Raja Habib bin Malik pun berangkatlah keluar lalu pergi ke Padang Abtah dengan segala rakyatnya. Doang berangkat Habib bin Malik sine teireng siq rakyat siq lueq leq mudine, tipen lenaq abedak siq pada kumpul. Masing-masing mengiringkan Raja Habib bin Malik itu berjalan menuju ke Padang Abtah itu. Pada lekaq ie ndeq naraq dengan nunggang unta, selapuq pada lekaq-lekaq sine metal lendang siq luar sine. Dengan segala laki-laki dan perempuan serta dengan kudanya. Oh, nine mame bagian siq tengah siq toaq sine paetan leq bongkor jaran, harus nabi kumpul. Penuh sesak di Padang Abtah itu. Sampun leq lendang siq luar siq kenane lendang Abtah sine siq lueq umaq. Dan adapun tatkala adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu duduk di rumahnya, tiba-tiba melihat Raja Habib bin Malik itu berjalan pergi ke Padang Abtah. Sedih langan terbalik Abu Bakar sine giteqne ditu Habib bin Malik. Eloq teireng siq rakyat siq lueq siq Sayyidina Abu Bakar siq gen tipen lendang Abtah sine. Serta diiringi dengan sekalian bala tentara dan sekalian wazir dan sekalian menteri hulubalangnya. Selapuq bala tentara dewa para menteri sine berngiring naraq ketinggalan. Beeloq ngireng ditu Habib bin Malik. Dan sekalian orang yang besar-besar dan orang kaya-kaya. Pembeliq-pembeliq siq sugih-sugih sine beeloq ngurutne sine ditu sine. Dan sekalian orang yang ada di dalam negeri Mekah. Selapuq isiq Mekah sine ndeq naraq bebiniqne harus naraq tabik sumul ngireng. Kumpul leq lendang Abtah. Besar kecil dan muda hina dina hingga penuh sesak di Padang Abtah itu. Kecil beleq toaq nyoang ndeq naraq kanggo leq bale. Boeq sampun lendang siq luar sine siq rakyat. Dan adapun rumahnya Abu Bakar itu hampir dengan jalan raya. Balen Abu Bakar sine leq deket siq leq rurung beli. Maka kata Abu Bakar dalam hatinya itu, "Jikalau demikian, baik aku pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberitahu, mengatakan Raja Habib bin Malik ke Padang Abtah." Muhammad badaq ingkung sine gede itu sine tipe lendang betaq sine taireng siq rakyat siq lueq leq pikir Abu Bakar. Kemudian maka Abu Bakar pun berjalan pergi ke rumah Rasulullah. Doang berangkat Abu Bakar tipe balen Rasulullah. Setelah sampai ke rumahnya Rasulullah itu, Ye tumbuk leq balen Nabi Muhammad. Maka dikatakanlah Raja Habib bin Malik yang datang kepada Mekah dengan segala rakyatnya. Muhammad dan Abu Bakar, itu sine ye kumpul bareng rakyat. Perdana Menteri, para hulubalang, habis kumpul leq ladang Abetaq. Maka sabda Nabi, "He Abu Bakar, yang demikian itu, baiklah Tuan pergi ke sana supaya boleh mendengar kabar apakah pekerjaan Habib bin Malik itu." Nah, mena-mena bagus serang Nabi Muhammad, teta lalo andang ladang Abetaq, apa sine kena pada kumpul berapa isiq itu Habib bin Malik. Setelah Abu Bakar As-Siddiq mendengar sabda Rasulullah, maka ia pun pergi berjalan ke padang Abetaq. Nabi Muhammad cuma doang berangkat Abu Bakar di tengah Abetaq. Maka Abu Jahal pun tengah berkata dengan berdiri di tempat orang banyak itu. Kenapa ngoceh Abu Jahal pidato leq dengan siq lueq sine, leq tengah lentang sine. Sambil melihat kanan dan kiri antara orang banyak itu. Sambil nengaq kiri kanan siq muni Abu Jahal sine, leq lentang sine. Melainkan kaum Bani Hasyim juga yang tiada mengiringkan Raja Habib itu. Medasang dengan siq ngireng tutu Habib bin Malik sine. Maka Abu Jahal pun menyembah kepada Raja Habib bin Malik. Doang matur Abu Jahal sine leq tutu Habib bin Malik. Seraya katanya, "Ya Tuanku Syah Alam, adapun orang isi negeri, maka sekalian ada di belakang mengiringkan Tuanku." Tuanku Syah Alam lengaq. Selipuq rakyat ngireng side leq mudinde. Hanyalah kaum Hasyim seorang pun tiada datang mengiringkan Tuanku. Siq ndeq naraq hadir wena leq kaum Bani Hasyim. Seraya disuruhnya panggil. Nah, terus nah doang suruq panggil siq tutu Habib bin Malik kaum Bani Hasyim. Maka Raja Habib bin Malik pun memanggil kaum Hasyim itu pun, pertama dipanggil itu Abbas dan kedua Abu Thalib. Nah, siq pertame panggilne sine lueq Sayyidina Abbas, siq kedue Abu Thalib amaq. Dan ketiga Baginda Ali bertiga saudara. Nah, siq ketelu,